Günümüzde yapan sadece birkaç işletmenin kaldığı ve tarifin babaannelerinin annesinden öğrendiğini iddia ettiği ve kesinlikle tarifini vermek istemedikleri yaklaşık 100 yıllık olduğu iddia edilen tarifi hep beraber yapıyoruz. Bunun için büyük boy bir bostan patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanın suyunu boşaltacağız. Daha sonra temiz su basacağız. Benim bostan patlıcanım çok büyük olmadığı için burası önemli bir detay. Normalde ortadan ikiye kesiyorsunuz ama ben 3'te 2'sini bırakıp 3'te 1'ini kesiyorum. Çünkü patlıcanım çok büyük değil. Büyük olsaydı yine olurdu. Sıkıntı olmazdı. Aynen böyle. Bakın. Hemen şu yan tarafını temizledim. Bu yan tarafını da temizleyeceğim. Sizden istediğim tamamen patlıcanın yan taraflarını soymanız, alt tarafta yani tutma yerlerinden bir burada şerit, bir burada şerit kalması. Tuz. Patlıcanın her yerini tuzlayacağız. Her yerini tuzluyoruz. Bakın hiçbir boş tarafını bırakmıyorum. Bu tarafını tuzladıktan sonra çeviriyorum. Yan tarafı, arka tarafı. Patlıcanın tamamen suyunu boşaltacağız. Yerken dışı çıtır çıtır, içi sanki közlenmiş gibi ama kızartma tadında olacak. Şu kafa bölümlerini ve kafa bölümlerini. Bakın burası her tarafını tuzladığımdan emin olduktan sonra patlıcanı böyle bırakıyorum. Yarım saattir bekliyor. Bakar mısınız nasıl sulanmış? Hemen şöyle köşeye alalım. Beraber bakalım. Şu çıkan suyu görüyor musunuz? Patlıcanın içindeki suyu boşalttık. Süreyi 1 saatte yapabilirsiniz. Merak etmeyin. Patlıcanınızın rengi dönmez. Suyun çıkma durumuna göre. Buna hemen yıkıyoruz kabı. Çıkan suyu görüyor musunuz? Böylece patlıcanın içindeki suyu boşaltmış olduk. Hemen bunu fondip yapmıyorsunuz. Sakın ha, sakın. Sakın. Yanlış bir fikir oluşmasın. Tuzlu bir şekilde içine bırakıyorum kabın. Ve üstünü geçecek kadar su ekliyorum. Burada benim için önemli olan patlıcanın suyun altında kalması. Onun için üstüne ağır bir kap koyuyorum. 15 dakika, 20 dakika, yarım saat suyun içinde bekletiyorum. Böylece patlıcanın içine su basıyoruz. Temiz su. İş yerinde olmadığımız için ve fritöz kullanma şansımız olmadığı için evdeki en küçük tencereyi fakat derin bir tencereyi kullanabilirsiniz. Böylece çok daha az yağ kullanırsınız. Hemen patlıcanın içine girip girmediğini ölçün. Yani kolayca döndürebilelim içinde. O zaman bizim için bu tencere yeterli olacaktır. Ayçiçek yağı, bu tür kızartmalarda ayçiçek yağı kullanın. Zeytinyağına falan girmeyin. Ayçiçek yağı çok daha lezzetli yapar. Derince bir tencere kullanmanın faydasını görüyorsunuz. Çok az yağ kullanacağız normale göre. Kağıt havlu yardımıyla patlıcanı tamamen kurulamaya çalışacağım. Tamamen kuru olması benim için önemli. İyice kuruladığıma inandıktan sonra hemen bir tava alıyorum. Dışının çıtır çıtır olması için un, dışının çıtır çıtır olması ve içinin yumuşacık, közlenmiş gibi olması için her tarafını unluyorum. Buradaki önemli nokta mutlaka her tarafının çok iyi unlanması gerekiyor. Ve her tarafını unladığıma inandıktan sonra yağı bir kontrol edelim. Yağ kızmış. Yağın çok iyi kızması çok önemli. Çünkü kesinlikle yağ çekmemeli. Ununu tamamen eliyorum. Fazla ununu vurarak alıyorum ve tencerenin içine yerleştiriyorum. Döndüre döndüre kızartacağız. 1 dakika hiç dokunmadım. 1 dakika sonra artık çeviriyorum. İşte bu. Buradaki önemli nokta çevire çevire pişireceğiz. 1 dakikada buraya dokunmayalım. Hatta 2 dakika. 1-2 dakika sonra tekrar çeviriyorum. Evet işte bu. Biraz yardımcı olalım hatta. Arada yağ banyosu yaptırıyorum. Artık tamamen dışı mühürlenir gibi kızardı. Hafif ocağın altını çok az kısıyorum. Yine de yüksekte ama dikkat edin. İçi pişsin diye.
fazla yağını akıt. Şöyle bir kaba al. Yağ aksın. Sesinden anlıyorsunuzdur. Koray kızardı mı kızarmadığı anlamak için, ilk defa yapanlar için bir kürdan yardımıyla bakın böyle rahat içine giriyorsa pişmiştir. Görüyor musunuz? Rahat içine giriyorsa pişmiştir. Evet. Tarifin %50'si belki de sosu. O yüzden sosunu çok lezzetli ve dikkatli yapmalıyız. Özenli yapmalıyız. Şöyle 1, 2, 2,5 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1, 2 yemek kaşığı çiçek yağı. Salla, salla, hop düşeş. Yine her zamanki gibi açta kaybediyoruz. Patlat ve patlat. Patlattıktan sonra sadece ikiye kes ve çıkan parçacıkları yağın içine at. Aynen böyle. Hatta bir yemek kaşığı daha çiçek yağı ekliyorum. Sarımsağın hemen üstüne biraz tuz, daha iyi patlasın, aroması, rayası daha iyi yağın içine geçsin diye. Bir domates, kullandığınız kişi sayısına göre, yapmak istediğiniz sosun miktarının fazlalığına göre domatesi şöyle gelişine güzel 90'a takacakmış gibi 4'e bölüyorum. Benim için burada önemli olan sarımsakların yanmadan hemen domatesle birleşmesi ve domateslerin büyük parça olması. Bunu unutmayın. Büyük parça domates. Biraz detaylı gösteriyorum ama mükemmel sosu kovalıyoruz. Daha önce böyle bir domates sosu yapmadım diyeceksiniz. Tuz. Tuzdan sonra hemen şeker. Şeker daha sonra yine kullanacağız ama şimdilik bir çay kaşığı. Şöyle 1 dakika domatesin kavrulmasına izin veriyorum. 1 dakika. Dikkat edin yalnız kesinlikle sarımsaklar yanmıyor. Çünkü neden? Ocağın altı kısığın bir tık üstünde. 1 dakika sonra ölçülü yapalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Kışlık yaptığımız domates sosu. Eğer bu yoksa domates rendeliyorsunuz. En az 3 tane 4 tane domates rendeleyin. Ben de kışlık olduğu için bunu kullanacağım. Şu bir. Evet. Şöyle 1,5 su bardağı yeterli olduğunu görüyorum. Fokurdamaya başladığı anda hemen pul biber, acı isteyen veyahut da tatlı pul biber 2 çay kaşığı. Kekik 1 çay kaşığı ama her zaman kırarak bütün aroması çıksın. Nane. Nane şart mı? Kullanırsanız lezzetli olur. Kırmızı toz biber. 1 çay kaşığı. Fesleğen. Mutlaka. Böyle ürünleri artık bulunduralım. Koray fesleğenim yok ne yapacağım? Kullanmayacaksınız ama olmuşsa çok daha lezzetli olur. Ama ev hali yoksa yapacak bir şey yok. Tuz. 1 çay kaşığı tuz. Şeker yeniden 1 çay kaşığı. Şimdi burada artık kaynamaya başladığı anda bütün baharatları yedir. Bütün baharatları yedir. Bütün baharatları yedir. Bütün baharatlar birbirine girdiği anda imkanı olan tavuk suyu. Tavuk suyu imkanı olmayan benim gibi su. Neden? Tavuk suyumuz yok. Çünkü biz fakir bir kanalız. Şöyle bir yarım su bardağı deniyorum. Az geldiğini görüyorum. Bir yarım su bardağı daha. Yani toplam 1 su bardağı. Ama tavuk suyu kullanacaksanız yarım su bardağı kullanın. Karıştır, karıştır, karıştır. Ve altını açıyorum. Kaynamasını istiyorum. Kaynamaya başladığı anda altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık bir halde 20 dakikadır pişiyor. Beraber açalım. Şu anda bunu aynen şöyle. Bakın daha tadına bakmadan söylüyorum. Çorba gibi içebilirsiniz lezzetli bir şekilde. Tadı nasıl biliyor musunuz? Şov. Fakat bunu sos haline getirmek istiyorum. Daha tok bir kıvama gelmesini istiyorum. Onun için 10 dakika, 15 dakika sosun durumuna göre süreyi ayarlayacağız. Pişmesi için açık bir şekilde bırakıyorum kapağı. 15 dakika sonra sosun iyice kıvamlandığını, akışını görüyor musunuz? Sulu değil ama katı da değil kesinlikle. Ve benim için önemli olan domateslerin eriyip gitmemesi, tamamen lezzetlenmesi, sos olarak kullanabilmem sosun üstünde. Artık ocağın altını kapatıyorum. Hafif sarımsaklı yoğurdunu ayarlayalım. Ben bir sarımsak kullanıyorum.
Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Büyük bir sarımsak. Süzme yoğurt. Markası hiç önemli değil. Karıştırıp yoğunluğunu azaltıyoruz. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı. Üstüne artık tabağımızı yapabiliriz. Hemen şöyle alalım. Çok iyi. Nar ekşisi. Şu alt tarafa şöyle bir ince bir nar ekşisi. Yiyenler alttan ne giriyor bunun damak tadımıza diye soracaklar. Daha sonra hemen bolca yoğurt. Hazırladığımız sosu hatırlıyor musunuz? Domatesli şekilde üstüne sağdan soldan akmasını istemiyorum. Sarımsakları, biberi. Evet, nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu ama tabii ki tercih sizin. Nasıl isterseniz. Şimdi şunu bir tadına bakalım. Picasso, Da Vinci, Leonardo. Ayağa kalkın ulan. Ali Koç. Kalk lan ayağa. Ustan geldi. Şunun bir tadına bakalım artık. Şunun tadına bakalım artık. Ne dersiniz? Pişti pişmeciler. Çünkü çok akmaya başladı. Şöyle bir çevirelim. Şunu şöyle alalım. Tam ortadan keselim. Bak pasta bıçağıyla kesiyorum. Dikkat edin. Pişti mi pişmedi mi? Nasıl? Üstü çıtır çıtır olacak. Alt tarafı bak nasıl kesiliyor görüyor musunuz? Evet. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Eğer sürelere uyarsanız, doğru kızartırsanız tadından yenmez. Esasında basit gibi gözüken çok zor bir tarif bu. Öf. Nasıl lezzetli biliyor musunuz? Dışı kızartma patlıcan, içi közlenmiş de kızartmanın arası bir patlıcan. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına tekrar bakın. Yağ çekmemiş. Kesinlikle bir yanma yok. Görüyor musunuz? İçi bembeyaz. Farkındasınız değil mi? Tadı nasıl diye merak edenler mutlaka yapın. Şunu yapan sadece koskoca İstanbul'da 3-5 kişi kaldı. Türkiye'de onu geçmez. Mutlaka deneyin. Şimdi tabii ki yine çok bilmişler. Altı üstü bir kızartma yağı patlıcan kızarttığını diyecekler. Yaptığımız köpoğluyu hatırlıyor musunuz? Onu yapanlar biz daha önce köpoğlu yememiştik demişlerdi. Şimdi bunu da yapanlar biz daha önce bu kadar lezzetli bir patlıcan yemedik. Hatta patlıcan sevmeyenler biz daha önce niye patlıcan yememişiz diyecekler. Evet. İzleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman hiç unutmayacağım. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Afiyet olsun.